Ӕнӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ дохтырты амындзинӕдтӕ райсын дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн бынативгӕ медицинон комплексты руаджы ис сӕрмагонд ӕркаст ацӕуыны фадат. Хӕдтулгӕтӕ ифтонг сты ӕппӕт нырыккон гӕрзтӕй. Ног комплекстӕ цы ахъаз сты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрвылбон дохтырты ӕнӕмӕнг ӕркастыл Гаглойты Алексей рагӕй сахуыр. Ис ӕм сӕкӕрниз, глюкозӕ йӕ туджы цӕмӕй хъӕугӕ ӕмвӕзадыл уа, уый тыххӕй йын ӕххуыс кӕнынц ӕрмӕст хостӕ ӕмӕ дохтыртӕ. Пенсиисӕг цӕры Мызуры. Хъӕу у дӕрддзӕф, уымӕ гӕсгӕ йын ахъаз сты бынативгӕ медицинон комплекстӕ. Специалисттӕ ам лӕмбынӕг ӕркӕсынц адӕймагмӕ. У старика все время что-то болит, правильно? Ну вот и дай бог им здоровья. Вот они перед этим приезжали, молодцы, где-то почти месяц были. Уыйбӕрц дохтыртӕ хӕххон районмӕ ӕрцӕуынц афӕдз иу хатт. Ахӕм у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады уынаффӕ. Ис дзы маммографтӕ, флюорографтӕ ӕмӕ эндокринологон диспансеры кусджытӕ. Консультацитӕ сты лӕвар. Подавляющее большинство пациентов – это все-таки пациенты с сахарным диабетом второго типа, поэтому преимущественно жалобы на повышение сахара. Цӕрджытӕн лӕггад кӕнынц боныхъӕд цавӕрфӕнды куы уа, уӕддӕр. Лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы алкӕмӕ дӕр. Дохтырты нысан иу – сӕкӕрнизӕй рынчын адӕймагӕн баххуыс кӕнын. Архайынц, цӕмӕй йӕ низ уӕззау фӕстиуджытӕм ма расайа. Уыцы процедурӕтӕй иу ретинопати. Зрение может сохраняться, а на сетчатке могут быть необратимые уже изменения, которые не сказываются на зрении. Чем раньше пациент осмотрен, пациент с сахарным диабетом осмотрен офтальмологом, тем раньше начато лечение и, соответственно, сохраняется зрение высоким. Комплекстӕ ӕрӕвӕрдтой бирӕфатерон хӕдзары раз. Уый та уый тыххӕй, цӕмӕй басгӕрст ацӕуой фылдӕр бынӕттон цӕрджытӕ. Хӕстӕг цӕрӕн бынӕттӕй та адӕмы ластой тагъд медицинон ӕххуысы хӕдтулгӕтыл. Это Верхний Згид, это поселок Садон, поселок Галон. Там уже, вы знаете, после наводнения практически все. Это Верхний Зарамак, Нижний Зарамак, селение Тип. Вот там просто мы туда всегда выезжаем на нашем Алагирском передвижном ФАПе, но у нас сейчас там просто мост уже идет ремонт в туннеле, и поэтому пока вот мы людей оттуда подвозим своим ходом. Бынативгӕ комплекстӕн сӕ ӕрвылазон фӕткмӕ ивддзинӕдтӕ бахаста пандемия. Уыцы рӕстӕг ӕркастытӕ нӕ арӕзтой. Абон рӕуджытӕ ӕмӕ риуты уавӕры иртӕст фӕстӕмӕ сног кодтой. Маммография у нас вообще в дефиците везде. Флюорограф не так часто. Здесь часто ломается в амбулатории флюорограф, поэтому приходится передвижной. Передвижной тоже часто ломается, конечно, к сожалению. Но выходим как-то из положения, находим время и проводим все эти выезды. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны алы районты дӕр кусынц дӕсгай медицинон комплекстӕ. Ӕдӕппӕтӕй нӕ регионы ӕххуыс бакодтой 18 000 адӕймагӕн. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.